Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej nyiam nyiam mloog dab neeg los yog xwm txheej neej neeg. Nyob li hmo no no ces kuv kuj npaj tau ib txoj xwm txheej neej neeg kuv yuav coj los tham. Qhov xwm txheej no no mas nws nyuam qhuav tshwm sim thaj tsam li xyoo 1995, 96 ntawd los rau, nce los rau xyoo 2000 ntawd xwb. Qhov xwm txheej no no mas nws kuj tshwm sim nyob hauv peb zos kiag. Tab sis mas qhov xwm txheej uas tshwm sim no no mas yog ib tug nplog na, yog ib tug nplog uas txawj txawj tso cov dab phim pom ntawd na. Cov dab phim pom ntawd no mas tej zaum cov niam cov txiv nej yeej paub zoo na. Mas yog ib tug neeg yog tias txawj cov dab phim pom no lawm no mas nws yuav noj teb noj chaw na. Yog li ntawd kuv yuav muab qhov xwm txheej uas dab phim pom no coj los piav coj los tham pem rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau hauv peb lub zos hauv no ces dhau ntawm peb zos ntawm pem toj no ces muaj ib lub zos nplog no na. Lub zos nplog ntawd yog zos Npab Oob no na. Ces nyob rau lub caij ntu ntawd no mas muaj ib tug tub hluas nplog nyob rau sab Xam Noib no na. Tej yog nej cov niam cov txiv nej nyob hauv Mees Khu nej yeej paub zoo tias nyob Xam Noib yog nyob rau sab twg lawm. Xam Noib no mas nws nyob npuab rau sab mus rau ciam teb Nyab Laj npuab rau Noom Hej ntawd lawm na. Ces tus tub hluas no no mas nws nyob nrad ces nws los yuav ib tug poj niam los yog ib tug ntxhais nplog nyob rau hauv lub zos Npab Oob hauv. Tus txiv neej nplog no niaj hnub no tseem muaj txoj sia nyob na, tseem ua ib tug phab nab ngas los yog ua ib tug ua hauj lwm nyob rau peb Mees Khu no. Tus nplog no nws lub npe hu Vas Ntis no na. Vas Ntis no no mas qhov teeb meem no mas thaum ntawd yus tseem yau ces yus tsis tau paub na. Tab sis mas li tej laus tham na, li niam thiab txiv yawg pog thiab yawg lawv tham no, lub caij ntu ntawd no mas yawg Thaub Vas Ntis no no mas nws los yuav poj niam hauv lub zos Npab Oob ntawm peb qaum zos ntawd. Nws los nyob tau ib xuaj lais nyab ntawd no na, ces nws rov qab mus nram zos, vim rau qhov nws mus rau nram zos nram qub zog saib nws niam nws txiv. Nplog mas nplog yuav poj niam no mas nplog mus nrog tus poj niam lawv nyob lawm, mus nrog nws tais yawm txiv nyob no na, tsis nrog yus niam yus txiv nyob no nplog lub neej na. Ces yawg Thaub Vas Ntis no rov qab mus rau puag nram tsev. Ces thaum Thaub Vas Ntis no mus txog nrad lauj, ces nram zos Xam Noib nrad no mas muaj ib ob tug nplog mas nws txawj txawj cov dab phim poj ntawd no na. Ces Vas Ntis txiv yog ib tug uas txawj muaj cov dab phim poj uas noj neeg noj teb noj chaw. Leej twg ib nyuag hais lus tsis haum koj siab ces koj tso tom kiag. Ho tej thaum tsis laib tom neeg zej zog, tsis laib, koj tsis muaj tus ua kev chawj kev chim rau koj ces koj tso tus phim pom no mus yos ces ib lub xuaj twg ces yuav tsum tom tau ib tug neeg tuag mas koj thiaj nyob tau na. Ces Thaub Vas Ntis no no mas nws mus kawm kiag tau qhov dab phim poj no ces lawv muab, nws txiv muab qhov dab phim poj no rau nws nqa los tsev no na. Ces thaum lub sij hawm uas nws nqa los txog ntua, hu kev nej tej niam tej txiv nej yeej paub zoo na, yog hais tias mus kawm kev cai tso ua dab nyuj ciab npa fa mus rau dab phim pom no no ces thaum lub sij hawm nej los txog yog leej twg yog tus uas no uas nej xub ntsib los yog nej xub pom no na, ces tus ntawd no na yuav tsum yog tus uas koj noj xwb xwb li no na. Tus dab phim pom no yuav tsum noj xwb xwb li no, thiab tus twg tso qis los yog loj loog duav los yog tias tus dab phim pom no noj tau na, ces dab vaj dab tsev yeej qhib kev rau tus dab no noj na. Ces yog li ntawd thaum Vas Ntis rov qab los txog ntua hauv tsev no na, ces Vas Ntis thiab niam Vas Ntis nkawd mas nyuam qhuav yug muaj ob tug me nyuam xwb no. Ces yug tau ob tug tub ntawd no ces los txog ntua xwb ces mas nti cov dab phim poj ntawd los txog ntua ces los tom kiag mas nti tus nyuam tub hauv. Nws tawm plaws nws pom nws txiv na los no na, taug kev los ces nws pom dheev nws txiv ces nws thiaj liam khiav tuaj txog ntua xwb ces tus dab ntawd tom kiag lawm no, ces teg nws tus tub ntawd nti mob plab ceev ceev, nti ua lim ua lob, nws nqa hlo mus txog hauv tsev ces nws kua muag si laws na. Ces nws tus tub ntawd tuag kiag lawm. Ces niam Vas Nti chim chim hais tias yuav tsum yog nws coj cov dab phim poj ntawd los nws nkawd tus tub thiaj tau tag sim neej lawm no na. Ces niam Vas Nti yeej chim heev na, tab sis mas tsis pom qab ua li cas. Ces ntu ntawd ces Vas Nti coj cov dab phim poj ntawd los ces nws tso los noj cov neeg hauv zej hauv zog hauv no na. Ib laiv nyaj twg tuag ib tug neeg, yog dab phim poj noj no mas thaum noj lauj no ces mob plab nti ua lim ua lob ces tos nco xwb ces tuag kiag lawm no na. Rau qhov dab phim poj no mas nws noj siab ntsws noj plab hnyuv no raws li tej laus hais ntawd na. Ces yog li ntawd no ces noj hauv lauj ces lawv ntxub ntxub thiab lauj no ces thaum no ces Vas Nti tuaj tso tuaj noj peb cov Hmoob no na, raws li cov laus tham na. Ces Vas Nti tso tuaj ces thaum xub mas tuaj zoo nkaus tus aub no na, tso kiag zoo nkaus tus aub tuaj ces yog leej twg tus me nyuam tso qis los yog hais tias tsis hais laus hluas poj niam txiv neej los puas chawj, yog leej twg tso qis ces tus dab phim poj ntawd yeej tom kiag xwb no na. Ces mob plab nti ua lim ua lob ces yeej hais tias, Niag Vas Nti os, niag Vas Nti nyob ntawd os no xwb na. Ces yeej nti ua lim ua lob li no xwb ces yeej quaj hais rawv Vas Nti lub ntsej muag hais tias Vas Nti nyob ntawd xwb no. Ces lawv neeg zej zog tsis hais peb cov Hmoob tsis hais cov Nplog yeej paub zoo hais tias yuav tsum yog Vas Nti muaj dab phim poj los yog nyuj ciab npam fas no na. Ces lub sij hawm ntawd ces peb cov Hmoob thiab cov Nplog ces yeej chim heev ces yeej hais rau Vas Nti hais tias yog Vas Nti tsis xa cov dab phim poj no los yog tias cov dab uas nws nqa ntawm nws txiv los na, yog nws tsis xa rov qab ces tsis hais cov hauv zos los peb Hmoob, yog pom nws tawm qhov twg thiab ces tua pov tseg xwb no na. Lub caij ntu ntawd no mas kod mais Nplog no los yeej tseem tsis tau kheej qhav pes tsawg no na. Ces yog leej twg phem ntau ces tua pov tseg los nom tswv tsis tau nyuj kiauj txog tsi. Thaum lub caij ntu ntawd mas cob fab los yeej tseem coob ces yog tua tuag pov qua rau cob fab ces thwm tias tag xwb no na. Yog li ntawd no ces ua mus ua tuaj ces niam Vas Nti hais tias yog Vas Nti tsis xa cov dab ntawd rov qab mus rau nws txiv nyob rau Xa Noib ces niam Vas Nti tsis yuav muab nrauj no na. Ces thaum niam Vas Nti yuav muab Vas Nti nrauj lauj no ces yawg thaub Nplog uas hu Vas Nti no, nws thiaj li txiav txim siab rov qab xa cov dab phim poj no mus rau nws niam nws txiv nram Xa Noib lawm no na. Ces txij li nws xa nws niam nws txiv cov dab no mus rov qab rau no ces lub zej zog Nplog ntawd los rau peb cov Hmoob ces kuj nyob noj qab nyob zoo tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces txij ntawd los no ces thiaj li tsis pom neeg tuag tsis pom neeg hais tias nyob nyob es cia nti ua lim ua lob es cia li siav tu nrho nws tej, kuj tseg ncua qhov ntawd tsis muaj lawm thiab no ces qhov xwm txheej no no ces kuj hnov tej niam tej txiv piav los xwb thiab no ces kuv los tsuas muab piav tso tseg txij li no xwb thiab vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog tag lawm los tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.